Sevgilin mi? Evet. Ne iş yapıyor? Asker. Ah be kızım, ne güzel de kızsın. Bulamadın mı şöyle doğru dürüst işi olan bir adam? Mesela bankacı gibi filan. Asker karısı olmak zordur. Benim babam albaydı. Rahmetli annem neler çekti bir bilsen. Aylarca yapayalnız kalırdı. Ben beklerim. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Size iyi günler. İyi günler. Hanımefendi bizimle geliyorsunuz. Pardon? Bizimle geliyorsunuz. Neden size gelecekmişim canım? Polis misiniz siz? Ne oluyor? Lütfen zorluk çıkarmayın. Bir yanlışlık olmuş beyefendi. Lütfen zorluk çıkarmayın. Beyefendi bir yanlış anlaşılma var Yanlışlık yalnız. falan yok. Çantamı Lütfen ne zorluk yapıyorsun? çıkarmayın. Bırak kolumu. Beni böyle götüremezsiniz yalnız. Akıllı da bir kıza benziyordu. Hay Allah, kim bilir ne yaptı. Beyefendi bırak. Kim bu adam? Bilmiyorum. Bizle dalga mı geçiyorsun? Bu ne? Sevgilin değil mi bu? Evet, sevgilim. Ne zamandır tanışıyorsunuz? 2 yıl, belki biraz daha fazla. Seviyor musun onu? Seviyorum. Ne kadar? Ne biçim sorular bunlar? Bayağı soru işte. Nesini beğenmedin? Anlat. Ne kadar seviyorsun? Uğruna yurt dışındaki işimi, kariyerimi, her şeyi bırakacak, her şeyden vazgeçecek kadar. Evlenecek misin? Evet. Bakın beyefendi, lütfen yani beni buraya getirdiniz, bana böyle sorular soruyorsunuz. Ben anlamıyorum yani, derdiniz nedir sizin ya? Hakkınızda hırsızlık ihbarı var. Ne yapıyorsunuz? Bir dakika, Lütfen çantamı yerinizden açamaz- kalkmayın. Bu ne? Bilmiyorum. Çantadan çıkan şeyin ne olduğunu bilmiyorsun. Senin değil o zaman. Hayır bu benim değil beyefendi yani. Bilmiyorum, bu benim çantama nasıl girmiş bilmiyorum. Hep öyle derler zaten. Sizin olmadığına göre sevgiliniz daha evlenme teklifi etmedi. Etmedi. Etse ne cevap vereceksin? Size ne bundan? Bakın ben hırsız falan değilim, lütfen bırakın beni. Öyle kolay değil. Nasıl? Önce benim soruma cevap ver. Evet diyecektim, evet. Bakın işlemediğim bir suç yüzünden beni burada tutamazsınız. Ona hakim karar verecek. Ne hakimi? Ben yapmadım diyorum. Beyefendi, nereye gidiyorsunuz? Durur musunuz bir dakika? Işıklar nereye gitti? Beyefendi! Bakın, size 1 saattir anlatıyorum, tamam mı? Ben masumum. Seni adi. Bir şey söyleyeceğim. Riski göze alamaz değil mi? Önceden cevap duymam lazımdı. Ama önceden cevabını bilmem lazımdı. Onun için risk alamazdım. Bir dakika dur. Kesme bir dakika. Böyle konsantre olmam lazım. Çok zormuş. Benim için hayatımdan vazgeçtin. Verdiğin bütün emeklerden, hayallerinden. Her dakika şunu düşünüyorum. Ben buna değer miyim? Yani iyi. Ya bugün pişman olursa diyorum. Ya mutlu edemezsem onu? Ben senin için hayallerimden vazgeçmedim. Ben hayatımdaki bütün fazlalıkları çıkarttım. Geriye sen kaldın.
Seni mutlu etmek için her şeyi yapacağım. Ben de bana bu yaptığını fitil fitil burnundan getirmek için her şeyi yapacağım. Pislik. İşte hayatına renk kattım. Daha ne istiyorsun ya? Gidelim, karnım çok acıktı. Ama önce... Parmağınızı lütfen. Tam oldu. Bravo.